Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Khotkhoti along ihum hem konglong along pen quintal pli ganja kelong pon. Phaikuni ni phai inkoyarni adap apor joy pen berta kelong ateng pen khotkhoti SBI atheng no along naka checking asai keton kelang pangching ponsi adap apor OC khotkhoti second OC khotkhoti lapen CRPF C20 BN kem bukajan do anchelang si kiri kakuruk dun si ihum hem konglong bearing registration number UP 14807851 chamber along quintal pli ganja pen bang hini atum aphan neping nang cheklu Kaching nang cek atum amen Ramayan Yadav Artaning kan Phokebrahini Asar Bura amen Tulasi Yadav Arong amen Chitkundi Jakia PS Ara Mufasil District Ara Bhojpur Bihar Bhola Yadav Artaning kan Phokebra pho Asar Bura amen Karlitang Kelas Yadav Arong amen Mosar PS Urwat Nagar District Ara Bhojpur Bihar Pusi Pangthekpon Quintal Pli Ganja Bihar Ansike Ponjia Phansi Kabor Iputa Birta Ribdunlong Kado kawi asai bukajan SDPO pen cepari deng ponlo. Bukajan ben sar kurube Karbi Anglong News. Hauroghat miri balim Jomuna aroi along pang thek ki thitang arpum kelong. Hauroghat Police Station ke parlo Hidi Bonglong Miri Bali Nadgao Arong Adung Karbi Anglong District Lapen Hojai District ahoy along Jamuna Alang Roy along Inut pang thek ki thitang abang arpum kelong pon. Bang Swabirta Hauroghat Police Atumaphan Birta PC Hauroghat Police OC Monjit terang adim aklong anpali dampet kithitang arpum Langroy along pen humrisi Kora anwan pen Police Atum cepari deng ponlo. Non amat keke thitang amunit amen lapen arong amen chini pon pela postmortem aphan Hauroghat Police Atum diphua ponlo. Fuloni pen oroning tigathar Karbi Anglong News. Keliviti Knockout Football Prize Money Tournament Championship Cup Final ke pathu ke pachun pon. Socheng thenta constituency ang jok pani ke parlo rukasen pathu aklam along preni phaingora sirke pen pathu bombang bompen phaikuni ni phaikre sirke parni final football ke pathu ke pa dopen pachun pon. Bangswa jai meg along khasia traditional alun pen ke kansitami chepaklang dun. Labangso ke pathu along khasia punji me chepran diamond club lapen kanghon bosti chingthur club atumsi pathu ponlu. Laben bangso ke pathua long ke haipon lake kanghon bosti chingthor club pen chepa haipon si nong e sitami suri thongkep atangka lapen trophy chepalong ponlo runner up bangke khasia punji me chepran diamond club atumsi suri krep ho anong e chepalong ponlo bangso ajai megalong alohiamhan pen kache tongdun Meghalaya Autonomous Council MAC Victor Rani Sorkari Gaubura akehai Moniram Terang Social Worker akehai Khorsing Singnar Laben Keliveti Sports Association along Secretary President Pen Chenglok kethe kining lapen rong ara tatum chetong dunsi bangso along RDP dun News Desk Report Karbi Anglong News Pak langso lakhai si jang et arong lapen sari hajan lokhijan japra langso an kacheleng thor atowar RJ Road hemtap puthot MAC sangpi kadom terang pi ahin pen ke klem kerang patang ponji aphan sai pangcheng ponthu Phaikuni ni phai inkoyarni lakhain korai hini saropathar MAC constituency ke parlo pak langso lakhai si jang et arong pen sari hajan lokhijan japra jan an kacheleng thor atowar RJ Road adolong hemtap kedam tang ningkan plipho aprang pen kikim kerang pon tangti chot adolong hemtap MAC ake haipi kadom terang pi ahin pen puthot kikim kerang ke patang pon thuji aphan pangcheng pon Sonsi MAC ake haipi kadom terang pi kapin khat pon atengsi lakhain korai hini saropathar constituency VDC chairman Silarson Rongpi bangso adolong hemtap kikim kerang adim along humridam Anparta rong asar mukrang terang bojen rong pharlapen amikar atumpen chetong dunsi MAC kadom terang pi aphan kachoru pipajer pon kedam tang ningkan thongkep aprang chek adolong pen kacheleng barla apor ahut langke thepen ko anloni kisung kachetong nanglu Bonta pinila bangso aki sungpen nangke pajok thek apot aki haipi MAC kadom terang pia phan pak langso lakhai si ara ning aklong pen suri choro pipa jerpon bukajan pen sar kurube Karbi Anglong News Ini ladak nilitum jang et arong ladak labang su dalong hem tap pujitan bo madalong non pini pen abang ke dak la hai long le ke thok abang ke pini pen bang ke non chileng long jia son si dolo jo non pen am playing lo non hop tanang le lo non ni thom pi ke playing lo nilitum ko an non sarayan pen ke dam ke bang sik sak
non bang ke nili tum joy ke po la ke churu reun non la ni sang pi MAC kadom terang pi phana nili churu parpik lo aprang prang ko ane la ha tu war ka chu hang non bang ke alang li nang rap lo alang li phan churu parpik lo nili ke nili sampik lo penili dia dar lo ni tum la ka do ka we rong arat tum pan antame ni tum ning sampik lo la sini tum arong arat da ko ka do ka we 48 house do nili bang ke agang bora iglo da ke nilimen bang mukrang terang arong bang ke chondro terang arong nilikia sepulo nilipu bang non ke pho sining reng me dam elo he hola bang chiwaji lo non nilisi non klem bom lo nanti labang so de long langro emen kuson ni chinam ta la bang ke sang tiadong pu aroi lo la ke udah cham okay ho la dak aroi kali ke ho sayang pen ansi la so aroi ke wan lagi aroi pi telang so adelong yong si mission lo batang lo liputang te nai tumbang ke sure hajan pen paklang so bang ke dam ke bang chileng ke la so lagi ancho ta ke lang ho lukhian tok ta lagi tiplai cipla iglo la pen puja prayan lagi Ramanagor road lo ai cipla iglo nanti tum labang so de long liap prang kidu kisung Vinod ingti kathar rong asar pen hanjang lang so press club along pherang ke amai kang nipon phai koni ni phai inkoyar ni ada por phai sirkep apor rong asar Vinod ingti kathar pen hanjang lang so press club asai hemalong pherang ke amai kang nipon lakhain ko raisi borjan constituency ke parlu long kathar arong along ke dam tang phai koni ni phai kri sirkep arni khoti long kathar sarpo arong along himari ingti lapen ari sanghwa tumpen pherang ke amai ke phapon rong asar nangki thibor ipu akoi ki pipon aputha kathar sarpo arong asar Vinod ingti kathar pen lamwoi ki pipon thu tangte rong asar Vinod ingti kathar pen lamwoi ki pipon alam thile arjuponik sineng bukajan pen sarkurube Karbianglong news Adom Nilimen Vinod ingti kathar Niliphan Hemari ingti pu Induramun indo lalangli Niliphan sarangi thi pu sipu la sarangi thi ke koson thi thi poma nili 2003 aningkan sar ke bat pame nilipisar lapen ke mojadar do barira lapen ke langtuk timu SK lonon ke aprahasot ke langmondol lang alapen ke sorgari gamra bang sok sidu langape lokte borjan angkang isi mana angkang aprek surpothar benar sorgari gamra ki tongnu lapen ke ni tuma dipu aku Durabra Renjar walang lita risobe tadu lasi Niliphan sarna ke barani ke buawi thakawi ke pabuahun nangke citong duna tum bang Bharat Proxiner ke bangdu halaso hun 2003 pen pining kanan alam klang klile koson siki klang lama lasi Niliphan nang pu na ki irta pare sarna ke citap na ki thi pu siki pu koson siki thi po nale alang tum kam claim joy ke ko sono la gente nang claim joy ke la si Niliphan nang claim joy ke ko sono nang claim Niliphan nang parju pin ari sa meeting do ne nang parju na ma parju na pun nil dung da wang le mya prawang ba we la si pini nili la bang so rong nang ki bo bang nili kroi thip pun aja ta kroi ne long kathar be nili sar chebab long kathara arong agambra hemaring ti apang se aprang hako ku irlok lo sarti batbe sarti suse sarti tithe irlok lo tebol sita alang li paklem lo nang li klem kang tung gali sita Niliphan rong rat atum chingwai sin Niliphan na hang lo nili sorkari sorkamana kam chongdara kam sidu chongdara kam dubong hutta Niliphan rong sana hang lo rong saratum rong rat atum nang hang lo na hang ba si sar chunai sar chilanai athi tum long kathara rong along li jor lapu long li jor agang murang ke nang ni la si long le jor agang murang nang ni apen beng along lun gang anji pa sarbura tum dam nak padam nak titi la si tum la hai alam thang la chini ni la pot ni la hai alam chini ni kupia lu lo pusik kan cek dun la hai maring tia ba la si alang li hai maring kita dulu la pendak nili horsing dun nili horsing apu nili pisar sana ke ba bang lo sarang ke bat mane dang pi sorkari kampura kararo certificate tentu dak la penge nilihala zone 2003 pen 2007
long kathar pen kathar sarpo arong kachila areng daily long tani paklang lo areng daily long ke paklang la kathar sarpo arong kachila pulo la pege solang do ke 9 tarik September 2007 la solang do long tani chipi de lo lahan GPS pele sana ni chipuge bini nikan kre troxy nikan trainer cap Christian cap liado la penon la alam tum TVC aku tak nak hiluk tum si nangi make nangi lang nun si hilpan nangi lang selet asom si alam tum nang cipi lo nang cepak lang lo nili long athara rong ke nili rong hemari ingtia rong honok ke hok akhok hemari ingtia ahok bulong des lahai tum ke lahai la eternal nai kuri tu nang si tong du tum ke la tum ke se kupia tum lo la ni phan certificate na pi ke 60 rong pi certificate na pi lo la ke 60 rong pi SGB Karagao area certified that Mr. Vinod Inti Qatar son of Qatar Inti has appointed as GB of Qatar Sarpo village of on 4/6/2003 thereby all the villagers of the village were also present in its program. I wish him success on his whole life. Sate rompi. La sonsi niliphan la sate rompi na kibat phan do poman lo niliphan da la sar jebat pami sar la sar jisu pami mugithat thakethat la na khorcha niliphan poman la ke manahani kesu. Niliphan পুরানা ভূমি বাংলো চাকরি রংপি সরকারি গামরা কারারং লাপেনকে লাকে nilipisa lata semina katang arong nagerung nulo nilipisa laktu inti lapenke labang laktu inti asopulo horsi inti lata arong nagerung semina katang banglo lasi hai semi tang wek tumta muni tum sar sila non nili tu makisar welu ala halo kisar ro se kisar ro lale dutap dun tru anen kan sita ningkali sipen long thong long pia rong ke rong ke rong le puta rong ke tap rong ke tru lasi la sona muni la fan ke long le chu ra be dun